Fáilte romhaibh a chairde, my name is Mr O'Sullivan. Gné-alt, An Timpeallacht, Eochairfhocal 2. Ag deireadh an fhíseáin seo beidh mé ábalta, Eochairfhocail na hanailíse a thuiscint, Eochairfhocail na hanailíse a úsáid. Saol, life. Nua-aimseartha, modern. Déanaimid dearmad ar, we forget. Fásra, vegetation. Ag cailleadh amach ar, losing out on. Rudaí tábhachtacha, important things. Na beacha, the bees. Mar shampla, for example. Comhlachtaí, companies. Lucht tógála, builders. Ag tógáil, building. Monarchana, factories. Tithe, houses. Ar fud na tíre, all over the country. Damáiste, damage. Gnáthóga, habitats. Speiceas cosanta, a protected species. A lán truailliú, a lot of pollution. Mholfainn, I would recommend. Aire a thabhairt do, to take care of. Todhchaí álainn, a beautiful future. Anois tá mé ábalta, eochairfhocail na hanailíse a thuiscint, eochairfhocail na hanailíse a úsáid. Slán libh!